Ro hami pasahathon ulos, ulos ni dagingmu, ianggo ulos ni tondi sian Debata. Molo tung songon i pe nuaeng, ganjang ni ulos on dohot bolakna, unang bereng da ito da, dohot lae ate, las ma roham. Anggiat ma tutu, dohonon ma songon hata ni natuatua, asa andor hadungka ma togutogu ni lombu, andor hatinti togutogu ni horbo. Marhitehite tangiangnami raja ni hulahula, anggiat ma tutu sai manang saur matua ma ho paihutihut pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Asa sidangka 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 ni simarsinggulung. Sai Debata ma tongtong tabaen martua, asa horas hamu tongtong di gomgom. Asa dohonon ma songon hata ni angka natuatua. Hunik do lambiak ni pinasa, angur lambiak ni durian. Manang tu dia pe laengku dohot ibotongku mangalangka, sai tusi ma hamu dapotan parsaulian dohot pansamotan. Sahat ma solu, sahat ma tu bontean, toho ma di tiur ni ari. Marhitehite tangiangnami, sahat ma ho ito dohot ho lae leleng mangolu, dapotan panggabean parhorasan, tongtong ma diramoti Tuhan, disahat di tiur ni ari. Saonari amang parmusiknami, naeng pasahatonnami ma songon ulos pansamotan. Baen ma raja ni parmusiknami, na partusingan. Pir ma harato pir, tonggi ma tongkar tobu. Marhitehite tangiangnami, pir ma tondim lae, sai Debata ma mangiringiring, ditambai mangolungolu. Horas! Boru na burju dohot ho hela na basa. Molo tung songon i pe ganjang ni ulos on, anggiat ma on parhitean ni tangiangnami tu hamu. Ba ganjang ma umurmu, torop ma angka pinomparmu. Asi ma roha ni Tuhanta. Las ma rohamuna manjalo on. Molo tung songon i pe na boi hupasahat hami ate. Alai adong do angka hata ni natuatua mandok, molo ogung na mabola tarida do sian luhana, sian sorana. Jadi molo boru na marroha, ingkon disuru do roha ni simatuana. Jadi burju ho ito. Bereng angka simatuami, matuanami. Ya songon i ma helanami ate. Molo tung pe bahasa Toba, alana Lumban Gaol harus tahu bahasa Batak. Unang maila hita. Ai marga aha do helamina? Ai Lumban Gaol, ai so diboto hata Batak. Wah, na so Batak ni, unang maila hita. Jadi ingkon tangkas do parsiajaranmu hela. Ingkon hata Batak i. Iya. Jadi molo tung songon i pe ulos sipasahat hami, las ma rohamuna dua ate. Anggiat ma tutu situbuan laklak ma situbuan singkoru di dolok ni Purba Tua, marhitehite tangiangnami, sai tubuan anak ma hamu tubuan boru, ba sai donganmu ma i nang saur matua. Asa dohonon ma songon hata ni natuatua. Barisbaris ni kaja di rura paraloan. Molo tongtong do hamu marsipaolooloan, ba sai asi do roha ni Debata, dapotonmu ma tong angka panggabean dohot pangomoan. Jadi anggiat ma songon hata ni natuatua dohonon, angka ni hariara ma tanggo ni paradaton. Situbuan anak ma dohot boru, sai sitongka ma panahitnahit. Asa timbo do inna dolok martimbang. Toru dalan Sibogan. Ingot hamu martangiang asa ro pasupasu sian Jahowa. Puji Tuhan. Haleluya. Jadi, ma dohonon songon hata ni natuatua. Asa tio do inna mual di sumur, ganjang aek ni bondar. Marhitehite tangiang nami, sai dilehon Tuhan ma hamu ni siganjang umur jala sitorop pinompar. Ba sahat-sahat ni solu ma, sahat ma tu bontean, toho di rondang ni bulan. Hupasahat hami ulos na ganjang on sitorop rambu on, sai anggiat ma siganjang umur ma hamu jala sitorop pinompar. Nuaeng pe amang parmusik nami. Gabe, tulang, gabe. Asa hupasahat hami songon ulos hela on. Baen ma ulos hela i. Mauliate. Tubu langkat na inang, tubu singkoru, tubu anak ho inang, tubu boru. Asa marduka ma hamu di sada solu, mangalului na ringkot dalan ni ngolu. Sai hot ma ho di hatuaon, ra ringkot naposo, tuat mangalahon. Malo, malo ho borungku, marsiadopan, marsianjuan ma hamu, marsada roha. Burju, burju ho borungku marsimatua. Asa tanda ma ho inang boru Manurung. O, ma da inang na basa. He, andigan pe sadihari sai holan aso he iba. Jadi, di roha. Ma, on ma hela sarung sipangkeonmu laho tu paradaton, ya. Bila ada nanti di sana pesta adat, baik Lumban Gaol, baik Manurung, inilah pakai. Jangan pakai yang tidak perlu. Iya. Yang penting adalah adat. Iya, tulang. Ya. Ada Lumban Gaol juga, tulangmu Simanullang harus ini bawa ya. Pembawanya di sini, di lehernya ya. Ini. Las ma roham, uli ma tondim, ba. Pangke ma on tu na denggan. Ya. Binasa ni Tuhan i, tung so boi sirangon i. Pos ma roham inang borumi, donganku gabe saurmatua. Tong ma dohonon marhitehite pangidoan tu Amanta Debata. Asa pir ma tutu haraton piring, tonggi haraton tobu. Marhitehite tangiangnami angka raja ni hulahula marga Manurung, anggiat ma tutu sai pir ma tondim dipairingiring Debata, jala ditambai ma tu hamu angka ngolungolu. Sahat ma solu, sahat ma bontean. Nunga sahat sude angka na uli, angka na denggan. Ba sahat ma gomgommu parhorasan panggabean. Ima tutu.